Thina iria nene ana ba gukurukira Kenya ni gutejanirwa ni aciari bo, ni kuringana na maabisa ba thirikari na ndwang'iti cia kithirikari baria baaritie cukurune imwe nteere cia Maara kiri mambura ja gukungwira ntuku ya kaana ka Afrika. Bakeria maabisa ba iboritie aciari kwithirwa bario na kumenyera aana bao, ta uria Martin Mugambi agutumenyithia. Kenda gukenera ntugu ya kaana ka Mwafrika, ikundi mwanya mwanya ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi biriogo bia kithirikari na bitari bia kithirikari bararurungana kenda kurutha kiatho giki mbari cia Makengi wandi ya Mwimbi. We are the future. We are the future. Twauga tiga twije guku kenda tumba kwaraniria na antu betu na tubere kwina need ya kumenyera aana betu. Mtoto mwenzako amedhulumiwa ama haki zake pia zimedhulumiwa, unaenda unaripoti, si ndio? Hata kama ni kwa huko mashule, najua mko na mwalimu mmoja mwenye mna trust sana, si ndio? Unaenda kwa huyo mwalimu, unamripoti, unamwambia mtoto so and so, ama mimi na mimi nilifanyiwa hivi na hivi, ndio tuweze kulinda haki za watoto, si ndio? Kuringana na obisa murugamiri twana kaunti ya Tharaka Nithi Wachira Kirago, augite aciari ndema kubea na uciari butakubwi bu bumanagia na nchamario na mathina ma twana twingi ndeni ya kaunti ino. Ile major issue kabisa ambayo ina affect watoto katika Tharaka Nithi, it stems from child neglect. When there's child neglect, inaleta mambo ingine sana. Inazaa mambo mengine sana, such that we will have, if a child is neglected, you find defilements happening, you will find maybe even child marriages happening, and such things. But the major issue is neglect, which stems from either drug abuse, family separation, such issues. Kuringana na ikundi bibi, no nkinya twana tumenyerwe kuumania na aragaragi na antu baria batakwendera twana tutu bwega. And we know that the Constitution of Kenya, which was promulgated on August 2010, has given children the right to education, the right to health, and the right to play. Sio watoto iko? Si kuna haki ya kucheza? Bau twarikia kwirwa ni one of our partners, turirikane ntuku ino ni ntuku inene ya kuensure mwana wonthe in Africa, mwana wonthe wa Makengi akumba kugwata quality education, not just education. We are rescuing children who are in need of care and protection, and particularly the girls. So my message today is that all people in this community, let's work together to fight child protection issues in this community, because they are a great barrier to our children to access quality education. Kiatho ni giki Shelmith Watetu, bantu wa mwerekithia wa kithomo gicigo mbunge kia Mara, augite gutira cukuru kwingi kwa aritwa igugutima kithomo gigacoka na nyuma na twana twingi tukaringithika. Hawa watoto wakati hawaendi shule, nyi mko hapo nyumbani mnawaangalia tu, lakini wazazi siku hizi mnakaa hapo na watoto, hata wakati mwingine wanatoka wanaenda kwa mabodaboda na huko. Naye mwalimu kule shuleni ana mark absent, absent, absent for a whole week. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin.